pare. Etu prithibi sansar te bishi manu khan Sunday Isor ke mahima kura di ase. Everywhere. Sob jaga te Sunday aji church sob te Isor kotha koi kena mani ase. Kintu specially Christian manu khan 10 baje te bell mare, 11:30 te chuti hobo lage, khali etu laga focus te Sunday te Isor ke mahima kore. Etu nohoi. Wachan te koise, Sunday matlab moi apuni laga pap, ami laga pap karne mori kena jia utha din ase. Etu karne nokhun pra suli tak apuni moi boga dress, boga dress matlab apuni sapa pap kam nokori kena, misa nokoi kena, manu ke nathokai kena, apuni khara thakibi, etu ke holiday koi. Hoilebi Christian manu laga holiday toh Hindu Muslim laga holiday logote bishi focus kore. Aji Sunday, that means Sunday laga matlab toh ki ase? Naga manu khan karne holiday. Christian manu khan karne aji holiday ase. Holiday kile koise? Apuni laga pap, moi laga pap karne Jisu Krista Calvary cross te mori kena jia utha din ase. Hoilebi biswasi manu khan logote, Christian manu khan logote Sunday te he extra time pai. The Bible says, the prophet Isaiah 58 verse 13 mein likha hai, Sunday te apuni business nokoribi. Sunday te apuni double labh khabole business najabi. Sunday te mangso nakatabi. Mangso nakatabi, that means Sunday te murgi nakatibo, kauri nakatibo, guru nakatibo, te khun ula nakhai de. Kile wachan te koise toh na, Sunday toh, Monday to Saturday apuni ke khabole prithibi te ki ase, moi apuni ke banai dise. At least Sunday toh morom kuri kena apuni business te najai kena, apuni dusra jaga te involve nokuri kena, ami laga temple te apuni laga sin loi kena ahibi, aru moi logote sapa atma toh apuni lobi, multiply, aru bless kuribole karne holiday Sunday. Aji bi Christian manu khan after church te meet kuribole bishi program preparation thakibo. Especially young people, boyfriend, girlfriend, eh? Hello. Moi church jai kena ahibo. Ama para bishi pai force kuri thake. Jai kena ahibo de, ini present kuri kena ahibo. After church te meet kuribo. Mota khan bi after church te maiki para bishi hala kuri thaka para jai ase. Church khotom hoi kena ahibo, bhag kuri thakibi. Ahibo, ekka, pasa, lal, mila, chiriya, miriya. Tas khela toh na? Chiriya, miriya koi toh na? Ekka, pasa, lal na? Eta bi koi na? Aru church khotom hoi kena meeting conduct kura khan ke ami bishi gali di. Church te Isor laga morom, tai laga shanti, tai laga aram lobole karne Monday to Saturday tak Isor ke thanks nidi thakile bi, Sunday te at least apuni Isor ke thank you Lord kobi koi ase. Thank you Father kobi koi ase. Thank you Jesus kobi koi ase. Hoile bi Christian manu khan Isor ke biswas kura, Isor kam kura manu khan sabi. Sunday te hi alag business kuribole time pai. Ekta kam, ekta kahani meeting kuribo. Sunday te hi time pabo. Sunday te hi log kuribo de. Sunday te hi jabo de koi. Sunday te sobse letera kore. Isor bishi biya pai Christian manu khan logote. Kila Isaiah 58 verse 13 te puri kena chaile ami khan bishi bhal pa dikhi ase. Sapa din. Sunday te ki matlab ase etu nijor para jane. Christian hoi kena thaka manu khan aji. Apuni Pastor, Reverend, Doctor jai kena apuni laga matha te chui kena water baptism kura karne sorgo desh pabo wachan te likha nai. Bhal para huni kena ase. Bishi manu para koi thake, ami tu Christian ase koi. Kali rati bi moi koise na, taluk desh nisa pani khabole hi Baptist joldi kore. Hoile bi Isor wachan te kowa toh, apuni Baptist kurise, aru apuni Isor logote tai laga mangso khaise, tai laga bread khaise, etu piche te toh apuni pap kam toh charibi koise. Hoile bi ekbar Christian manu khan Isor logote relation kura saise. Aji bi, kali rati healing service thakise, moi laga prarthana toh bhal bi hua nai kowa manu khan bi bohi kena thakibo de. Cash payment prayer, na? Aji prarthana kuribo, aji bhal howa nai koile, Isor apuni to biya ase, complain kuri thaka manu. Hoilebi Isor koise, aji September 2 to 4, kandi kena Naharbari Baptist Church te kandi kena prarthana kura ase. Coming years and that time te apuni gari bhal te bohibo. Tiles ghor te bohibo. Aro apuni laga upor te lakh crore ahibo. Apuni laga jawan chukri khan doctorate olabo, evangelist olabo, nohole missionary, nohole ba director, doctor olabo. Etu tu ami khan pahori jai. Ketia aji pabo, aji prarthana kuribo, aji pabo lage. Aji mangibo, aji pabo lage. Etu pa nai koile tu ketia bi Isor apuni thik nai. Na? Aru Revelation te apuni khan laga church te dukh ahibole ase de kobo. Etu dukh tu nahibole karne prarthana kurina Isor laga naam te etu dukh tu hatabi prarthana kuri dibo. Aru Isor he etu accept kuri kena bimar tu nahibo. Revival khotom howa piche te ses, amen na? Ami khan laga church te dukh ahibo koise, ahabi aha nai na. Christian manu laga niyom ase na. Prarthana para hatai dise. Prarthana para Isor to hunise. Hoile bi noulale, noulai koi, ulaile ulai koi. Kineka hobo Naga manu khan, na? Ekta ami khan bosti manu laga kahani ekta ase. Tar maiki to hodai din church jai. Hoile bi kan biya ase no. Isor kotha keneka koi ase etu najane. Hodai din church jai thaka para tai laga mota para kan bi thik nai ki hunibole hodai church te jai. Koa time te etu ama hi ekta point para hikirai dise koina. Isor to kan nasai, mon hi sai. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 5, verse 8.